Malawi Today. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasintha maudindo ena komanso kusankha nduna zina zatsopano za boma lake. Malinga ndi kalata yomwe mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi asayinira ndipo ayitulutsa, a Alfred Kangata tsopano ndi nduna yoona zachilengedwe ndipo wachiwiri wawo ndi Chipiriro Mpinganjira. Ajape Mhango tsopano ndi nduna yoona zamtengatenga ndi zomangamanga, pomwe a Feston Kaupa awasankha kukhala nduna yoona zachitetezo. Phungu wa tauni ya Luchenza achimwemwe Chipungu tsopano ndi nduna yoona zamalo, nyumba ndi chitukuko cha matauni. Athopotembo tsopano ndi wachiwiri kwa nduna yoona za ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi. A Edgar Tembo awasankha kukhala wachiwiri kwa nduna yoona za mafakitale, ntchito za malonda ndi zokopa alendo. Enanso omwe awasankha ndi a Charles Chilambula kukhala wachiwiri kwa nduna ya za umoyo ndi ukhondo. Mai Jean Matanga tsopano ndi nduna yoona za mphamvu za magetsi ndi migodi. Maudindo ena a ndunazi ali monga anawasankhira miyezi yapitayi. Padakali pano President Mutharika wasankha Mai Meuka Chimbanga Manyozo kukhala mkulu wa nthambi ya zofalitsa nkhani komanso a Deogratus Mana kukhala mkulu ofalitsa nkhani za boma. Mai wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika wati pakhale mgwirizano pothandizira anthu omwe akuvutika komanso kusowa chakudya. Mai Mutharika alankhula izi pa bwalo la zamasewero la Landscape ku area 44 muzinda wa Lilongwe, pomwe amapereka thandizo la chakudya kwa anthu 500. Zambiri mu ripoti ili la Mwayi Mtumodzi. Mai wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wapempha kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti adzithandiza anthu ovutika mdziko muno. Iwo ati kudzera mu ubale omwe bungwe la Beam Trust lapanga ndi bank ya NBS komanso kampani ya Nico Group, anthu ovutika alandira thandizo lomwe liwapatse chiyembekezo mu chaka chatsopano. Ndipo mwina nditengerepo mwayi kuti makampani ena, ma NGO ena, tiyeni tigwirane manja kuti tithandize anzathu amene ali opeza mochepekedwa. Nthawi ino pachitika zambiri, tamva kale ngati kunkhota ndi madera ena mvula yagwa kwambiri, kwamba kale madzi osefukira, anzathu ena ali pa moyo osakhala bwino. Tiyeni tigwirane manja kuti iwonso afikire. Koma ndinonyadira kwambiri kuti kumva kuchokera kwa a chairman a NBS Bank komanso a group managing director a Nico kuti ndiwokonzeka kugwira ntchito ndife a Beautify Malawi. Tikusimikizireni kuti ifenso takonzeka kugwira nanu ntchito, ndipo tikhulupirira kuti tipitirize kugwira ntchito imeneyi. Kuno sikukhala koyamba kapena zimene tachita pano sizikhala zoyamba, koma tikhupe tipakhala zikulu zimene zichitike kuchokera ku Beautify Malawi komanso Nico Group ndi NBS Bank. Kumbali yake wapampando wa banki ya NBS yemwenso ndi mkulu wa kampani ya Nico Group Vizenge Kumwenda wati thandizoli ndi uthenga wamphamvu kuti mayi wa dziko lino amazindikira kufunika kuti anthu adzilandira ulemu. Iwo ati mgwirizano uwu aonetsa poyera kuti ndi khumbo limodzi anthu ovutika atha kumapeza zosowa zawo mdziko muno. Mogwirizana ndi Beam ndamene ane maganizo amene kuti yati ifuna tithandize anthu akuluakulu okalamba ndi ana ovutika osauka. Ndiye ife tinaona kuti ndi chinthu choyenera kuti ifeyo tigwirane nawo manja kuwathandiza pa ntchito imene iyi, chifukwa ni ntchito ya chifundo yabwino yoti ngati banki ndipo Nico tisamangoonedwa ngati kuti ndife anthu kuti timangofuna kupanga maprofit ayi. Tifuna kusonyeza kuti ndifenso anthu achifundo mokuti mabusiness athu akamapita pasogolo mbali ya phindu lina, phindu lomwe timapanga timayika padera kuti lipite kuthandiza anthu oterewo kuti dziko la Malawi lizikhala lokomera anthu onse.
Ena mwa akuluakulu omwe anali nawo pamwambowu ndi mkazi wa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Tadala Chihana, nduna yoona za chitetezo cha mdziko yemwenso ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP Peter Mukhito, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati Alfred Gangata, mkulu wa bungwe la Beautify Malawi Trust Dingiswayo Jere, Senior Chief Tsabango, kungotchulapo mwa ena. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro wati boma lapereka ndalama zokwana 3.8 biliyoni kwacha mwa 10 biliyoni kwacha yomwe ikuyenera kuthandizira ntchito ya maphunziro aulere a msukulu za sekondari mchigawo chino cha maphunziro. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yanena izi pomwe maphunziro a msukulu za sekondari aulere ayamba dzulo msukulu zonse za boma. Zambiri mu ripoti ili. Nkhani ya maphunziro aulere msukulu za sekondari inali mfundo imodzi yomwe mtsogoleri wa chipani cha DPP yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino pano Professor Arthur Peter Mutharika adalonjeza kuti ayambitsa ngati njira yoonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno ali ndi kuthekera kopeza maphunziro. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu pa sukulu ya Mkwichi mu mzinda wa Lilongwe, a Gloria Ozias, wati ana 40 mwana 100 aliwonse akhala akuvutika kulipira ndalama ya maphunziro awo, ndipo kuti 77 mwa anawa analephereratu kulipira teremu yapitayi. 60% amatha kulipira nthawi yake, pamene ana 10% amalipira koma mochedwerapo, pamene ana pafupifupi 9% ndamene amavutika kwambiri. Ganizo limeneli ndilofunikira kwambiri, lithandiza ana athu onse kuti azitha kuphunzira. Pazikhalanso ana ena oti mwina akuvutika awuzidwa kayi kuti akafufuze fizi, koma ana onse azipezeka kuti akuphunzira. Ndipo nduna za maphunziro a Bright Msaka auza MBC kuti boma tsopano layamba kukwaniritsa masomphenya ake omwenso athandizire kutukula ntchito za maphunziro mdziko muno. Skulu ya sekondari ya ulere ija yayamba lero ndipo yayamba bwino, ndipo maskulu onse ndi otsegula, ana onse akuphunzira mmene anafunira, ndipo mmene anakonzera a president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuti Amalawi aphunzire paka amalize secondary education zayambika ndipo zikutheka. Kubwera kwa maphunziro aulere msukulu za sekondari kukuyembekezeka kuthandiza makolo ambiri omwe akhala kuvutika kupereka ndalama zolipirira maphunziro kuti athe kutumiza anawa ku sukulu popanda vuto. Mchaka changothachi ana oposera 103,000 ndi omwe anasankhidwa kuti akayambe maphunziro awo ku sekondari mwa ana 261,000 omwe anakhonza. Trust Office, MBC Lilongwe. Padakali pano sukulu zosiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre zati kuyamba kwa maphunziro aulere kuthandizira ophunzira kupitiriza maphunziro awo mosavuta. MBC inayendera sukulu zina za sekondari mu mzindawu ndipo inapeza kuti ophunzira ochuluka ayamba kale kuchita maphunziro awo. Ndipo aphunzitsi nawo ati ndi okondwa ndi ndondomekoyi yomwe ati ithandizira ophunzira ochuluka kutenga mbali pa maphunziro mu teremu yonse. A Steven Kungala ndi mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya sekondari ya Zingwangwa. Sukulu lero yayamba bwino kwambiri, ana sukulu abwera maunyinji, kumafika makolo ina asamukhulupirira kuti zikozokhadza olera matifusa tawazati yayi ndidzatheka basi ndithu ndizaulere ndithu, especially amene anawa asankha pa second selection ndi replacement, ndi amene anafika lero kumafusa kuti kodi ndizaulere ndithu, kaya ndizaulere ndithu. Akakhala ena opitiriza wankhala kale hayi ndithu awo anangoziwiratu kuti ndizaulere, moti abwera maunyinji zedi. Kukhala sukulu ya ulere ndi chinthu chopambana kwambiri chifukwa choti ana ambiri amene amakanika kubwera ku sukulu pano pa akwanitsa kufika, zimene pachizungu timazinena kuti access to education, ndi afikira ana ochuluka amene amakanika kubwera ku sukulu chifukwa cha nkhani ya school fees, zimene zatheka basi ndithu chifukwa kulibe zomathamangisana kuti pata 2 weeks musabwere ku sukulu mulipire kaye, zimene zozatha. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Njamba Oraf Sanga wayamikira boma kamba kanondomekoyi yomwe ikuyembekezeka kulimbikitsa ntchito za maphunziro mdziko muno.
kabwedwe pana monga panjamba pano sikanakhale kosiyana kwenikweni chifukwa ana amene timayembekeza kuti abwere ndi amene abwera. So I know kuti mwina pata kukhala kuti ena mwina akulingalirabe amene mwina adasiya sukulu kuti mwina afikebe mwina masiku awiri atatu akubwerawa tikha tikuona ena akubweranso, koma lerolo amene anafika ndi ana amene timayembekeza. Ena mwa makolo a mchigawo chakumpoto ayamikira boma kamba kuchotsa chipsinjo chosaka ndalama zolipirira fizi ya ana sukulu za sekondari. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Mayi Lilian Chavula omwe amakhala mu mzinda wa Mzuzu akuti ndokondwa ndi ulamuliro wa chipani cha DPP kamba kokwanirisa maphunziro aulere a msukulu za sekondari. Iwo ati kale amavutika kuti apeze 96,000 kwacha yoti alipirire sukulu ana awo awiri omwe ali pa sukulu ya sekondari ya Chivavi. Iwo ati tsopano azigwisa ntchito ndalamayi pothetsera mavuto ena apakhomo popeza amuna awo anamwalira. Kwa ineyo mmene nimapezera ndasangalala chifukwa ndikuthandizika mmene uyu mwana wali form 4 ndikuti alemba mwaulere mpana amalize, ndikuti wa form 1 ndikuti azafika form 4 osalipira school fees. Ndikuti kwa ineyo ndatengako mbali ya school uniform, makope ndi mapeni. Mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Chivavi Precious Suluti wati agwisa ntchito mwayi umenewu kuti alimbikire sukulu ndi kukhonza bwino mayeso. Ngani imeneyi tayilandira mwasangala kwambiri ndipo ngalephera kwa nkhoti mutani chifukwa vanongoganiza zongolumpha mwamba chifukwa kuti moyo ndo kuti nkoyamba kwa ineyo ni moyo waukulu kwambiri ndipo ndi mphaso yoti even kuti aboma kuti abwere atione ifeyo mmene tikusangalala kwambiri ndipo tasangalala kwambiri. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sekondari ya Chivavi William Phiri ati ali ndi chiyembekezo choti maphunziro aulerewa apangisa kuti ana ambiri abwerere ku sukulu mdziko muno. Panopa ndikhulupirira ana akhala ambiri palibe amene angajombe ku sukulu chifukwa zimene zinkalepheresa kuti abwere achotsapo nkhani za fees. Komanso tikudziwa kuti dziko kuti lipite pasogolo ndi maphunziro apamwamba. Ndiye panopa boma linoti aliyese akhale ophunzira palibenso zoti alipire fees kutanthauza kuti anthu ambiri mdziko muno akhala ophunzira. Maphunziro aulere ndi imodzi mwa nsanamira za chitukuko za chipani cha DPP. Blessings Gondwe, MBC Mzuzu. Ndipo boma la Mangochi ophunzira a msukulu za sekondari za boma ayamikira boma pochotsa ndalama zomwe ophunzirawa amalipira maphunziro awo a sekondari. Sotin Ndazi walemba ripoti ili koma akuwerenga ndi Dave Uma. Maphunziro a sekondari mboma la Mangochi ayamba bwino kutsatira ganizo la boma lokuti sukulu za sekondari zikhale zaulere. MBC itayendera sukulu zosiyanasiyana kuphatikizapo sukulu ya sekondari ya Mangochi ophunzira ayilandira bwino nkhaniyi ponena kuti maphunziro olipira anali tchingo lomwe lalepheresa anthu ambiri kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Umu ndi momwe ena mwa ophunzirawo ayankhulira. Napanga register inese tapeza accommodation yathu mu hostel then nalowa klasi kumapanga ma review zinthu zina ndiza zimene nalemba last term like ma past papers. Ngati nthawi imeneyo fees inali yokwerapo ndipo ana ambiri amakanika kupereka school fees koma panopa fees yasika aliyesa akukwanisa kulipira bwinobwino moti tonse. Ndipo poyankhulapo pa nkhani mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Mangochi a Ishmael Gadamika ati maphunziro aulere aku sekondari athandiza kuti ophunzira ambiri apite patsogolo ndi maphunziro awo chifukwa ndalama zolipirira maphunziro aku sekondari zakhala zili chipinjo kwa makolo angakhalenso anthu omwe amasamalira ana amasiye. Azikuyenda bwino ndithu ndipo nkhani imeneyi yabweretsa chimwemwe kwambiri pakati pa makolo ndipo ndikhulupirira kuti makolo onse atumizana nawo mwaunyinji ndithu. Ndipo poyankhulapo mkulu owona za maphunziro mboma la Mangochi pansi pa khonsolo ya Mangochi a McDonald Kuse ati ganizo la boma loti sukulu za ku sekondari zikhale zaulere lithandiza kuti msukulu mukhale ophunzira ambiri kuphatikiza ena omwe adasiyira sukulu pa njira. Makolo kunoku ku Mangochi poyamba amalephera kutumiza nawo ku sukulu koma pano titacheza nawo atisimikizira kunena kuti anawo ayambano kupita ku sukulu mwakatiti
ifeyo zikutisangalatsa kwambiri chifukwa mfundo imodzi ya Ministry of Education ndikuonesesa kuti ana azipita ndikumakapeza maphunziro awo ku primary angakhalenso ku secondary. Kuyamba kwa maphunziro aulere mu sukulu za sekondari ndi chimodzi mwa zinthu zomwe president wa dziko lino Profesa Peter Mutharika adanena kuti adzachita akadzalowa mboma pa nthawi yomwe ankakopa anthu kuti amuvotere pa chisankho chomwe chidachitika mu dziko muno pa 16 September chaka chatha. Mukuona nkhani izi kuchokera kuno ku MBC teni tonenso mitu yake. President Mutharika wasintha maudindo zina mwanduna zake komanso wasankha akuluakulu atsopano mu nthambi zofalitsa nkhani za boma. Boma lapereka ndalama zokwana 3.8 billion kwacha mwa 10 billion kwacha yomwe ikuyenerera kuthandizira ntchito za maphunziro aulere mu sukulu za sekondari. Ndipo unduna wa zaumoyo walangiza sukulu mdziko muno kuti zilimbikitse ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda a kolera. Tikupitirira ndi nkhani izi. Unduna wa zaumoyo walimbikitsa sukulu mdziko muno kuti zionetsetse kuti zikutsatira njira za ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda otsegula mimba a kolera. Mneneri wa mundunawu Adrian Chikumbe walankhula izi pomwe sukuluzi azitsegulira. Olive Pili ali nkhani yonse. Pofika pa 5 January 2026 unduna wa zaumoyo wati chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi matenda a kolera chafika pa 15 kuyambira pa 1 November chaka chatha. Malinga ndi mneneri ku unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe, anthu omwe apezeka ndi matendawa ndi ochokera maboma ena mdziko muno monga Kasungu, Neno, Balaka, Lilongwe, Mzimba North, Blantyre, Karonga ndi Chitipa. Kutsatira kutsekulira kwa sukulu za primary ndi secondary mdziko muno komanso sukulu zina za ukachenjede, Chikumbe alangiza adindo msukuluzi kuti aonetsetse kuti ophunzira akutsatira njira zonse za ukhondo pofuna kupewa matendawa. Iwo anatsindika kuti ophunzira mmodzi kupezeka ndi matendawa, enanso ambiri akhoza kupezeka nawo kwa nthawi yochepa. Kolera okhala matenda amene amafala mwa msanga pamalo ndiye kuti tikudziwanso kuti ndi sukulu zatseguliridwazi nkutheka kuti ngati mwana mmodzi atangopezeka ndi kolera imene pazidutsa maola ngati sitichitapo kanthu pakhozopezeka ana ambirimbiri atapidwanso ndi matenda amenewa. Koma ife tikulangizanso kwambiri akuluakulu oyendetsa sukulu zonse kuphatikizaponso ngati aphunzitsi mu sukuluzo kuti tiye tionetsetse kuti zosambira m'manja zija timakhala nazo nthawi muja tinali ndi covid muja zimene zikhalepo ndithu mu sukulu. Pakadali pano unduna wa zaumoyo wati ukugwiranso ntchito ndi maunduna ena, nthambi yoona za ngozi zogwa dzidzidzi ya Dodma, nthambi ya zaumoyo ya Department of Health Emergencies ndi mabungwe ena pofuna kupewa kubuka kwa matenda a kolera m'malo omwe mukukhala anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira madera ena mdziko muno. Olive Pili, MBC, Lilongwe. Wapampando wa kampani ya Muli Brothers Limited Holdings Aleston Muli wapempha boma kuti lipitirize kukhazikitsa mfundo zabwino zotukulira ntchito za kampani za mdziko muno makamaka zomwe zimagulitsa katundu wake ku maiko akunja. Amuli amayankhula izi pa mapeto amapemphero apachaka omwe anakonza ku Blantyre pofuna kuthokoza ndi kupempha Mulungu kuti atsogolere ntchito za kampani chaka chino. Chisomo Break wafika ndi zambiri. Amuli adati kampani zomwe sizaboma zimathandiza kupititsa ntchito zachitukuko patsogolo ndipo palibe dziko lomwe linatukuka ngati kampani za mdzikomo sizikulandira thandizo lokwanira kuchokera ku boma. Iwo anati kubwera kwa ulamuliro watsopano wa chipani cha DPP kukupereka chiyembekezo ndipo kampani zomwe sizaboma zayamba kale kuchita bwino ndipo pali chiyembekezo choti ntchito za kampanizi zikhala zikuyenda bwino. Dziko lina lililonse silingaende ngati achina ake eni nthaka sakupanga business ndipo sakupanga export katundu wochuluka kupita ku maiko ena. Chifukwa chonena kunena kuti ngati kuti tikutumiza katundu osapanga process kumatumiza kunja osachita add value ndiye kuti tikuchita export ntchito kunja ku maiko akunja. Pomwe monga mmene mwaona a president atangolowa anena kuti no mining tizichita add value, mining tizichita add value Malawi momuno. Zimene ni njira imodzi yochita promote kunena kuti forex izibwera konkono.
ichinso ifeyo monga ngati Amuli Brothers 2026 going forward with the new government taona president akupanga ma speech yao kunena kuti now he's going to put into measures good environment for business. Akutanthauza kunena kuti aliyense opanga business azipanga mwa ufulu, zikamamukanika zizikanika yeka. Ndipo mawu ake mkulu woyang'anira za uzimu ku kampani za MBL Holdings Mbusa Bile Gama anati mapemphero achaka ndi chakawa amathandiza kubweretsa chiyembekezo kwa ogwira ntchito makamaka zaka zisanu zapitazi pamene kampani za MBL Holdings zakhala zikukumana ndi mikwingwirima. Taona kuti ni mapemphero ofunikira ndipo athandizadi kampani ya MBL Holdings. Athandiza bwanji? Mukudziwa kuti kampani imene yakhale kukumana ndi ziphinjo zosiyana-siyana makamaka nthawi zina boma likasintha amatha kukumana ndi ziphinjo zosiyana-siyana koma kuti alimbe ndi kumakhala pobe chifukwa choti amakhulupirira kuti Mulungu amakhala mbali yawo. Komanso nkati mwa mapemphero timakhala tikupemphereranso management and staff. Andi mukudziwa kuti gawo la mapemphero limalimbikisa kuti anthu akhale ndi chiyembekezo kapena kuti so ndipo mawu ake achilimbikitso kwa ogwira ntchito ku kampani za MBL Holdings Bambo Boniface Tamani adalangiza ogwira ntchitowa kuti azigwira ntchito mozipereka komanso atenge kampani za MBL Holdings ngati zawo makamaka podziwa kuti kampanizi ndi zomwe zikuchititsa kuti miyoyo yawo izipita patsogolo komanso kutukula chuma cha dziko lino. Kwabwino kuti tikhale ozipereka pa ntchito kuti makampani athu azinkana akulira akamakulira ndi kuti alembaso ntchito anthu ochulukirapo komanso nkuthekanso kuti kubadwaso makampani ati enaso kuchokera ku kampani iti imeneyo ndezikachitika chonde ndi kuti Malawi munomo ntchito zizitani zizipezeka. Mapemphero othokozawa anachitika makampani onse a MBL Holdings mdziko muno ndipo adachitika pamutu oti palibe yemwe angatembereredwe ngati Mulungu wanena kuti ayi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, mphunzitsi odziwika bwino wa masewero a tennis mdziko muno Henry Mtuta wati kuchepa kwa mipikisano kukuchotsa chidwi mwa osewera ena zomwe zikupangitsa kuti ena asileto masewerowa. Poyankhula ndi MBC, Mtuta yemwe ndi mphunzitsi wa timu yachisodzera ya dziko lino wati ana ochuluka ali ndi chidwi komanso luso la masewerowa a tennis koma vuto lalikulu ndi kuchepa kwa mipikisano. Masewera a tennis mdziko munomo sindingayankhule zambiri ndikudziwa kuti azikuluakulu amene ali ku mtundaku aku tennis ku Malawi akhoza kuyankhula zambiri komano kwa ineyo ndingoona kuti chimene timafuna kwambiri ndiyoti mwina anthu oti akhoza kumatithandiza kuti tizikhala ndi mipikisano yambiri ku Malawi kunoko pakati pano tinakalibe koma ndingopempha kwa mwina kaya ndi makampani kaya kufuna kwabwino payekha amene ali ndikangachepe kuti atithandiza kuti tizikhala ndi mipikisano yodani yochulukirapo ku Malawi kuno zikhoza kutithandiza kwambiri. Ndi kuti ndinena apa zoona tili ndi ana ambiri ngati ineyo mwina ndakhala ndikuphunzitsa tennis ndimakhala ndi ana ndimamba ndi ana ambiri koma naombeze kuti ana ajawo sikumaliza nawo limodzi chifukwa chonena kuti muli ino ineyo kuti mukungophunzira chinthu koma palibe mpikisano palibe chimene munthu ungapitirizire chinthu ichi chifukwa anthu akamapanga zimene chichi ngati anawo amafuna zikhala ndi mipikisano pafupi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiziro pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu